Bormar sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hátu lobi. Rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member an, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báin ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli ore. Hóbora hóbor tulódde bái enadde koumor fikir zikile hotábattara hoiyé de murubbi ókkolore bentehá cukuriya. Hásaton mastor báiyain oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi miçá zuban loiyóre nizor koumore buzái dodde mastor báiyaindore bentehá cukuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair duk mor báiyain. Yar baade VOA Borma zubanor mediyattú de asé, Cinaye kissú Bormar mutallek hotá hoiyé de, eçé beci lamba leikké, Bormar maze ziín fosad ókkol óiye híinore tiya goríbolla Bormar maze cánti anibar mutallek de asé, Cinaye de asé, eçé VOA mediyattú beci lamba gorí hoiyé. Zará Bamis fori zano, onora fori saile buzi fariba, ar zará fori no zano, añí onorare baiththá gorí mozmunnan buzái dibolla buli ore Allar modot loi házir óiyi de mor báiyain. Tarík óiye de Disemboror 10 tarík, aijjar tarík eriya, 2024. VOA mediyar torfóttu leikké de, Bormar maze cánti anibar mutallek Cinaye de asé lagatar kucíc ókkol gorí zaibo, zendilla zendilla gorá fore, héndilla gorí zaibo, en hoiyé, en hoiyóre Cinaye hoiyé, en hoór. Aró nicottú leikké de Bormar maze ziín de asé maramari fosad ókkol ór. Iínoré tiya goríbolla buli ore adde ar zoldi cánti anibálla buli ore. Larái maramari híinoré tiya goríbar mutallek adde decór maze cánti anibálla buli ore mitin ókkol goríbo, mitin ókkol goríbolla buli ore Cinaye aroz goijjé, en hoór. Yar baade cánti anibar mutallek mitin ókkol goríbolla buli ore de asé, Cinar torfóttu zendilla zendilla gorá fore, endilla gorí zaibo, modot ókkol gorí zaibo, kucíc ókkol gorí zaibo, en hoiyóre Cinar Naingénjai Wenjir torfóttu, Cinar Naingénjai Wenjir thanar torfóttu de asé, hotá hoibar ejazot asé de, zibar nam Moning hoódde íbaye goto cómbar din Cinar Miudo Cinar de asé, rajdán Beijing hoódde, Beijing cóoror maze de asé, uggúa media conference, zedin de asíl hoódde, media conference óiye de, media conference or maze hoiyé en hoór. Toi Cinar de asé, Naingénjai Wenji, thanar torfóttu hotá hoibar ejazot dibe, aró hoódde hondilla. Bormar maze ziín de asé, fosad ókkol ór, iín adde. Bormar maze ziín fitibekka ókkol ór, iín óite loi. Ar ziín party ókkole maramari ókkol gorér, e party ókkol iín bekkúnore de asé, beci olfo thaimor bútore beci deri noóite iín bekkúnore tiya gorái félaiyum, tiya gorái félaiyum, en hoiyóre Cinar torfóttu añí acá gorír, en hoiyóre, uggúa drin hoóde, uggúa mani, reporter sual goijjé de, sualor juwab maze hotá yián hoiyé, en hoóde hone, Cinar Naingénjai Wenji thanar torfóttu hotá hoibar ejazot de, íbaye hotá yián hoiyé de. Iín uggúa reporter sual goijjé de, sualor juwab maze yián hoiyé, en hoóde. Te nicottú aró leikké de hondilla, Cinaye de asé Bormar maze, Bormar uttore. Cánpeni, ki cánpeni rikka riya, ki cánpeni rikka. Bormar uttor óile ki hoódde. Tóile Cinaye de asé Bormar uttor matár maze ziín de asé hálot ókkol ór, iínoré hoóde beci dhákottú Cinaye sair yián hoór. Hotá yián beci buzó de hotá yián. Bormar uttor matár maze, uttor dhákottú ziín mamela ókkol ór, fosad ókkol ór, iínoré de asé Cinaye beci dhákottú sair yián hoór. Hotá yián beci muhim hotá mor báiyain. Bana Cina Bormar uttor matá no. Arkanor uttor matá ó sair, Arkanor uzu yó Cinaye nozor diyé. Kiyólla Cinar main harbar óiye de Arkanor maze. Pipeline, gas line ziín niye, Arkanottú niye de. Buijjó né? Cinaye de asé, Cinar military diyóre, iínoré hefazot gorédde, onora yar age fúinno hóboror maze. Te nicottú aró beci lamba leikké mor báiyain. Te ziín de asé fosad ókkol ór, iínoré de asé zoldi tiya gorái félaibo buli acá gorír añí, zoldi tiya gorái félaibo buli añí, zoldi tiya gorái félaiyum en hoiyóre, añí acá gorír en hoiyóre, nicottú aró hoór. Aró cántir babote, ziín mamela ókkol ór, fosad ókkol ór, iínoré pecin goríbolla ítara de asé, Cinaye de asé, mani kucíc ókkol gorí zaibo, en hoiyóre de asé, Sinar Naing Jai Winji tanar torfóttu hotá hoibar ijazat diba hoiyé en hoór. Te hóbor híyan fúniyóre de asé, Bormar maze ziín de asé átiyar dóijje tonzim ókkol asé yá, TNLA, Kokang Party, MNDAA Party, ítara de asé, laraire de asé, tiyag félaibar mutallek, ítara de asé, elan ókkol goijjé en hoór. Elan ókkol goijjé en hoór. Kiyólla Sinar, ítara Sinar giya loiyóre sole to. Te Sinaye hotá iín hoibar fúañti fúañti ítara mani, hodún party ziín nam dóijje, ítara de asé, elan gorí diyé en hoór, larai tiyag garaibólla. Hotá buzón né? Te nize to aró beci lamba lekki. Sinar de asé, ziín has karbar ókkol asé, iínoré sólibolla buli yó ítarare Sinaye de asé, ere nizottú lekki. Añí eddur lamba no zair mor báiyain. Te has gorí hotá hoitám saidde, añára onora buzídde, baáror nenga nenga de asé, Bormar mamala yiánore de asé hál gorí dibo, military pressure ókkol dibo, sanction ókkol lagaiyé, has karbar ókkol bon gorí diyé, hé, ítara de asé Min Aung Hlaing ore dóribolla de asé, power ókkol thok goríbo, wagaira, wagaira, wagaira de asé, duniyar de asé, criminal court or torfóttu de asé, ítare, ami ókkol cá goríbo, ítare power thok goríbo, wagaira, wagaira, ítara añára bafir. Tóile ar dhákottú Sinaye hoódde hondilla añí Bormar mamala hínoré dhákottú, beci dhákottú nozor diri. Toi Sinaye, Sinaye de asé Bormar loi bazáiya hísafe. Te añára onora to beci bála zani, fura duniyaye zane. Bana añára onora zani de no. Amerikaye bout beci fakka gorí sine, yar agottú de asé Sinar dháke de asé Cambodia de Vietnamor larair hín de asé, zará deikkó, zará history hín zano, onora hoi fariba. 12 bosór baade Amerika de asé Afganistanottú zendilla les fundi di dáiye, endilla dáiye de hottú Vietnamor laraittú. 12 bosór larai gorí baade Amerika les fundi di dáiye de, zendilla Afganistanottú dáiye endilla. Hé Amerika amottu Sinar loi no bazibo. Hoi fariba, añára Rohingyar mutaalek de asé zin, genocide goijje hínor mutaalek case ókkol soler criminal court or maze. Solibo, lekin hínor hono guarantee nai. Kiyólla edda tuáñra Musolman. Musolmanor mamala héen gorí zoldi gorí goijjé de honikka nai yó. Ar ítara goríbo de yían ó hín dile no dhake. Buijjó né báiyain? Tóile hotá hoitám saidde, Sinaye de asé, Bormar mutaalek de asé, beci dhákottú nozor di sair yían or, keéngori yían tará goillé hoibar zon deriya. Te añár buzá mozin, Sinaye de asé, Sinar zin has karbar ókkol asé Bormar maze, zar zoriya de asé, ítar has karbar hín, Sinar has karbar hínoré, mani thíka riyai fare, faida gorí fare, Sinaye. Ítarare, ítara Sinaye de asé, modot gorí zaibo duwa. Hotá buzón né ya? Héçe hono Amerika, hono NATO, hono fetu héçe ze, ayo no goríbo, hoi faribo. Hín héçe zaiye no faribo. Buzón né ya? Tóile Sinaye de asé, añár buzá mozin, Sinaye ó de military hókumotoré sáñt di zaibo. Endilla mikká lager. Kiyólla Min Aung Hlaing de asé, beci deri no ya, yar age de asé, deikkó onora, Sinar maze zaiyóre de asé, hobbar zaiyóre de asé, íbaye Sinar loiyóre de asé, noiya noiya de asé, muaida ókkol gorí aiccé, agreement ókkol gorí aiccé. Añár buzá mozin Sinare de asé, dece bere hábol gorí di félaiye. Hókumot, Borma hókumot táile yó, Sinare de asé, di félaiye. Sinaye de asé, tar has karbar ókkolore sólibolla buli Sinaye military direct, Sinar military ókkol golaiye. Hotá buzón né? Te Sinar military ókkol has karbar sólibolla hoi, di faille. Dec, Bormar dec sólibolla military hókumotore hefazot goríbolla ókkol di no fare. Hotá buzón né? Yíano di faribo, mumkin. Tóile yíanor uddá gore, Min Aung Hlaing gel diya halos for, agreement ókkol gorí aiccé, saci ókkol gorí aiccé, man lager añátti. Te añára onora hoi faijjum. Mog bagiye hári loibo, onti de asé Keyingor party ókkole hári loibo, onti Kokang party hári loibo. Hári loiyóre kobza gorí raái faribo de hókumot tará banaiya no faribo honodino. Buzó né? Military hókumotore Sinaye de asé, fully full sáñt di zaibo de, endilla anni ekta dehá zar. Hotá buzó né? Tala hoi dibo. Te añárattú hín báfa no fore, Rohingya koumottú báfa fore de ehón. Kintu tarár faidar mamala na, zar zar faida te te, te tuwar de. Rohingyar faida ki eçe? Héçe hono Rohingyar faida nai. Rohingyattú, Rohingyare zulum goijje de, Rohingyar hók hári loiye de, ín luwa fore de. Ar Rohingyare ziíne zulum goijjé, Rohingyare ziíne genocide goijjé, hítaralloi Rohingyattu zulumor mukabela gorá foredde, zalem ókkolor loi mukabela gorá foredde. Tóile zalemor mukabela goitté añárattu ziín hók hári loiyé, iín wafes loite, ar Rohingya koumore zulum goijjé de iínor bodola loite Rohingyattu ki gorá foribo? Rohingya musolman hísabe Allar de Allar nobi hoiyé torikar uore aa foribo mor báiyain. Zeddúr faro Allar modole añárattu ettefak unity óiyore, Allar de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyore, ei zalem Buddhist ókkole ziíne añárare zulum goijjé, ziíne gór sára, tor sára, dec sára banai félaiye añárare, añárattu añárar hók zeéngori loi fari, zeéngori lowa fore, Allar de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyore, ei Rohingya koumottu añárattu hók yián añárattu loi fara foribo. Baki gín tará hoódde, tarár faidalla hoódde. Sinaye eén gorér, military eén gorér, Moge eén gorér, hín tarár faidalla hoódde. Eçé añárar faida kissú nái. Na military añárar faida gorí dibo, na Moge añárar faida gorí dibo, na Sinaye añárar faida gorí dibo. Añárattu nizor faida, nizottu, nizor théngor uore nizottu tíyaiyore, nizor hókolla buli nizottu juddojuhad gorá foribo, nizor azadilla buli, nize gulamittu azad óibolla buli, nizor decor azadilla buli, Rohingya koumottu nize baziye lami, nizor théngor uore, nizor rotor uore tíyaiyore nizottu ham gorá foribo. Mor báiyain, yián hár ekzonottu buziyore, añárattu ham yián uore Allahu Akbar hoile lama foribo bazi ókkol. Toi Rohingyar ham ói zaibo de. Ezzone emike emike naile kiye Mogo sáñt dile, kiye Borma sáñt dile, kiye NUG hawai hukumoto sáñt dile, kiye Sina sáñt dile, kiye Amerika sáñt dile, honodino ham no óibo. Honodino ham Rohingyar ham ói no óibo. Óibo, hondilla óibo de hóbor né? Ó yar age ódde gulam banil dibo, théngor zuta banil dibo. Yade duniyai de asé, hoi faile zulum goille, zulum gorí diyan zani faile de asé, action zan ya, Miyan Laingor uore de asé, sanction ókkol laiggé. Endilla hínor dor de asé, ítara zulum goitte luwa luwa goijjé. Ei muúmikká zeto maze añárare ítara banaiye de kanunor bútore de asé, añárare zeto maze repatriation gorá faribo, añárare de asé ítara golai faribo. Kanun banaibo, ekkore kanuni zulum gorí de duniyai mati de no faribo ar. Héndilla kanun ókkol ítara banai raikké bazi ókkol. Iín fura Rohingya koumottu buzá foribo. Ó Rohingya ókkol, gúmot no táikko bazi ókkol. Zará baár kúle zaiyóre settle óiye, ítara dhoilla bodhoilla hoók goi, añí ítarare gail no goijjí, ítarare añáttu fúnai no forer. Zará Arkanor zominor muhábbot rakó, decór azadilla kiyar rakó, ó Rohingya ókkol, añí ítarare hoóidde. Añárattu Mogor fisé zai no faijjum, añára Bormar fisé zai no faijjum. Rohingyar ham Rohingyattu gorá foribó bazi ókkol. Zeddúr faro, añára duk gorí, mehénot gorí, añára zeddúr loi fari, yián añáralla behétor óibo de. Áte tula dibo de, yián añáralla honodino behétor no óibo. Óde óde zindigi bór añárattu gulam bani, tarár zuta bani táa foribó de báiya. Yián añárattu kiyal gorá foribó. Musolman hísabe fura Rohingya koumottu Allar de Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre ham gorí zaa foribó. Ar moidanor maze ziíne ham gorér dekór onora, tará zukore hábai, fukore hábai, Allar de Allar nobi hoóide torikar uore ham gorér. Añárattu ítaralloi leththo gorí, faille ítarare de asé kissú gola sola toliye hín uddá añárattu, hé, sóiyi rastar uore aniyóre, héngori mili zuli ham gorá foribó bazi ókkol. Toi Rohingyar ham ói zaibó de. Ezzone mikká mikká dhaille, hono mikká no zaibo, dhan mikká no zaibo, bam mikká no zaibo, mou mikká no zaibo, fissá no zaibo. Zaibo oi mikká, hoóñkka zano né? Uor mikká. Uor mikká zaibo ói de. Meçir tola zaibo ói de, nisor mikká zaibo ói de. Dhenge mange honodin zai no fariba. Mou mikká honodin zai no fariba. Yar 70 bosór fán ki óiye de añárar Rohingyar mosola yián loi onora ín báfi aile, cúruttu lóti báfi aile bekkúne buzi fariba. Añárattu golti ki, añárar aníce ki, añárar komzuri ki, ín añára nize baze báfi fari ehón. Tóile añárattu Rohingya koumottu nize baze buzi, bazi ókkol rasta ekkán. Allar de Allar nobi hoóide dehái diyé de rasta yián. Yián uore aá foribó. Yián sára honodin Rohingya kissú no faibo bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buziyóre ettefak di unity óiyore Allar de Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre nizor hókolla buli, nizor azadilla buli, fura Rohingya koumore juddo jihad goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.